Tere õhtust, kallid külalised, tere õhtust, tere tulemast Saku valla tänugaalale. Loomulikult on mul väga hea meel, et te olete kõik ikkagi siia tee leidnud ja valinud Eesti muusikaauhindade asemel Saku valla tänugaala. Nagu juuresolevalt pildilt võite näha ja ma ütlen kohe, ei kavatse teie vallas kunagi kandideerida, aga ka mina olen valinud tulla siia ja mitte olla Eesti muusikaauhindadel. Ja ma saan teist väga hästi aru. Ka mina oleks solvunud, kui Saku Suurhall vahetatakse Unibet Arena vastu. See oli mu tänase õhtu parim nali ühtlasi. Aga meil on oma T1 ja vaateratas, nagu siin kohalikud nalja viskavad. Selge see, et me oleme tegelikult siin kõik väga elevil. Mina olen elevil, ütleme niimoodi oma hinges seal Unibet Arenal, mis võinuks ju jääda ka Saku Suurhalliks, aga no vahet ei ole. Mul on neid auhindu kodus küll ja veel. Ja mul on väga hea meel olla siin ja kui tegelikult päris tõele au anda, siis tavaliselt muusikaauhinnad on alati kõik ju teavad, et muusikaauhinnad on nädal enne Saku valla tänugaalat. Kõik teadsid seda, aga sel korral läks nii, et nad otsustasid teiega konkureerida. Mina ei allunud provokatsioonidele. Mina olen siin selleks, et teie õhtu mõnusasti läbi viia. Loomulikult, nagu ma ütlesin, et õhtu parim nali oli ära. Minu naljad ei ole kaugeltki nii head, kui võib-olla minu siis kolleegi eelmise aasta tänugaala juhi Kait Kalli omad, minu oma võrumaalane. Aga ma teen oma parima. Kui teil on muresid rõõme, tahate midagi jagada, ma olen olemas. Ma luban, et viin läbi ka mõne muusikaalase etteaste. Võib-olla annan endale ka pulli pärast mõne auhinna. Ma olen ikkagi ka spordiinimene ja sport ja kultuur, mis nii elul viga, kui seda igal pool viljeletakse. Vot, see oli minu avakõne Eesti popmuusikale. Siin on minu avakõne. Meid vaadatakse loomulikult ka veebi väljaande kaudu. Pöörake nüüd kõik 180 kraadi oma kaelakesed ja lehvitage kõigile, kes on seal pool. Näidake, et teie elu on natuke parem kui nende oma. Olete siin saalis. Te tahate, tehke seda sama Instagramiga, näidake, et te olete kutsutud kaalale. Tehke muidugi pilti ainult klaasist ja lauast ja tagige ära Eesti muusikaauhinnad. Siis on tõenäoline, et teid kajastatakse. Ja kõik muusikud näevad. Ja väiksed sellised pro-tipid. Aga pro-tippe jagab ka loomulikult järgmine kõneleja ja ma kutsun avasõnadeks lavale Saku vallavalikogu esimehe Eero Alamaa. Tere! Tõepoolest suurepärane on siin olla sellise publiku ees. Mina küll väga paljude spordiauhindadega uhkeldada ei saa, aga õigupoolest ei ole meil ka täna ju spordiõhtu. Kultuur, noortetöö, sport. Ja muidugi mõtlesin ma, et kuidas see ametigi küll minus võiks kokku saada. Aga ma pean tunnistama, on saanud. Kunagi, kui ma olin natuke noorem kui praegu, siis mulle meeldis väga raamatuid lugeda. No muidugi tõenäoliselt, kui mul oleks olnud see aparaat, mida sõrmega rullida, siis ma seda teinud ei oleks. Aga terve hulk raamatuid, mis ma läbi lugesin, olid olümpiaraamatud. Need räägivad spordist. See tore komme neid ilmutada Eestis on ikka siiamaani alles. Mina olen need kõik läbi lugenud. Ja sealt muidugi enamik sellest mudrust, numbritest ja võistluskäigust mul meelde ei jäänud, aga vahetevahel olid seal ka mõned põnevad mõttekäigud. Ja üks võib-olla sobib siinkohal ära tuua. Me teame, et spordi üks selliseid baasharjutusi, baastreeninguid on jooks. Aga mis asi on jooks? Jooks on õhusolek kahe puute vahel. Ja see on lendamine, see on püüdlus, teha pikem samm. See on, ja edukas on ilmselt see, kes teeb selle sammu kõrgemale, kiiremini, pikemalt. See on omamoodi lendamine, mis on
võiks öelda inimlike püüdluste üks selliseid tippe. Ja ma usun, et see lendamise kujund tegelikult iseloomustab ka kõiki meid, kes me täna siia oleme tulnud. Ja mitte ainult sportlasi. See püüd saada loomulikust olukorrast väljapoole, vaadata ette, seada eesmärke ja maast tõugates nende poole lennelda, see tegelikult on omane nii sportlastele, kultuuriinimestele kui nendele, kes töötavad noortega. Muidugi teie olete seda suutnud võib-olla rohkem ja paremini kui need, kes täna siia ei ole kogunenud, aga siiski meie kogukond, kes seda püüavad, on oluliselt suurem. Seetõttu tegelikult on äärmiselt hea meel ja uhke tunne, et Saku valla inimesed on sellisel kujul siia kokku kogunenud. Eks säärane lendamispüüd muidugi eeldab ka teatud tingimusi. Sakus me oleme püüdnud neid tingimusi luua. Hea meel on näha seda, et tegelikult me ei tegele ühe või kahe asjaga, vaid nii kõikides nendes kolmes valdkonnas on võimalik tegeleda väga paljude erinevate asjadega. Ja Saku valla poolt on püütud neid tingimusi ka järjest juurde luua. Sellest saab nüüd natuke rohkem kui aasta, kui meil õnnestub ka ringiratast joosta. Ehk siis valmib Saku staadion ja mõned asjad veel. Nii et ma usun, et meie tingimused kõrgemaks, pikemaks lendamiseks lähevad järjest paremaks. Kui ma kodust täna siiapoole hakkasin jalutama, siis ma küsisin koduste käest, et mida õigupoolest võiks siis sellele seltskonnale öelda. Nad jäid hetkeks vait ja ütlesid, tead, mis ütle neile? Pange edasi. Ja seda ma ütlengi teile. Pange edasi. Aitäh, ilusat õhtut. Saan nüüd täitsa aru, miks Kait Kall Võrukas eelmine aasta seda õhtut juhtis. Võru, mis see on? See on ju ring. Võrus käivad kõik ringiratast. Tal oli vaja siia tulla, et staadion kiiremini valmis saaks. Normaalne. Täitsa asjalik. Ma loodan, et ta sai palka ka muidugi, aga jah. Ma vaatan, kumba pidi mul see ralli siin käib. Aha, nii pidi. Vot siis. Mul on umbes 10 aastat vana see õhtu ja iPad. Ja nüüd ta otsustas hakata streikima. Super! Aga selleks, et minu streigid jääksid natukene ootama võib-olla isegi suuremat palgatõusu kui õpetajad said, siis üritan ma sellest kõigest läbi närida niimoodi, et ma hoian 2 käega seda asja kinni, mis mul siin vaja kinni on hoida. Ja ütlen, et me alustame tunnustamisega. Nii et aplaus! Tänugaala alustab tunnustamisega ning kõigepealt annavad oma tunnustused parimatele sportlastele üle Saku valla koolid. Ja me palume lavale Kajamaa kooli direktori Merit Udusalu. Ning Merit annab üle auhinna Kajamaa kooli aastasportlasele, kelleks on tehnikasportlane Karl Bachmann. Karl tule lavale. Ja sealt ta tuleb. Aplaus kestab. Karl, soovid sa midagi öelda? Ei soovi. Hästi. Palju õnne. Aitäh ka Kajamaa koolile ühtlasi. Tundub, et teil seal sportlasi jagub. Palume järgmist auhinda üle andma Kurtna kooli direktori Kristjan Saare. Panused on topelt, mis tähendab, et Kurtna kooli aastasportlased on
võistlustantsijad Anni-Leen Järvik ja Dominik Kõva. Ning last but not least maastikurattasõitja Egert Tammeleht. Palju õnne Kurtna kooli tublidele sportlastele. Anni-Leen Järvik, Dominik Kõva ning Egert Tammeleht. Jäänud on veel Saku gümnaasium. Kuna õpilasi selles on oluliselt rohkem, siis on ka tunnustatavaid rohkem ning osades kategooriates on juba selgunud lausa nominendid. Palume lavale Saku gümnaasiumi direktori Keit Fomotškini. Saku gümnaasiumi esimeste kuni 5. klasside parima naissportlase kandidaadid on teie ees. Ning valituks osutus kergejõustiklane Annabel Roondi. Kõik sportlased, kes te ja kultuuritegelased hiljem ka, kes te lavale tulete, et meil on ka siin fotograaf, et ärge lavalt ära jookske, muidu pärast on lihtsalt kõik pildid ainult minust. Ma tegelen ikkagi õhtujuhtimisega ja vaatan rohkem seda ekraani ja neid tekste. Või siis, ma ei tea, võib-olla Keidiga teeme paar sellist, no tule. Ma, jah, olin küll selles vanuseklassis päris tubli sportlane, tead. Aga ongi aeg 1. kuni 5. klasside parima meessportlase kandidaadid on teie ees. Noored ja tublid, kellest parimaks tunnustati ujuja Teron Tammin. Teron Tammin. Jätkame siit 6. kuni 9. klasside tublimatega ja selles vanuserühmas on parimaks naissportlaseks kergejõustiklane Marit Tarm. Kuuenda kuni 9. klasside parima meessportlase kandidaadid on teie ees ekraanil. Ning laureaat on rattasportlane Hugo Hendrik Orav. Hugo Hendrik Orav. Teda ilmselt ei ole täna. Sõidab. Kas teil on trekiring? Sõidab trekil. Hea küll. Hugo Hendrik Orav, tervitame sind, siis loodetavasti vaatad meid läbi ülekande. Nüüd aga gümnasistid. Gümnaasiumi aasta naissportlase nominendid on teie ees. Parimaks osutus Saskia Samberg, vibusport.
Gümnaasiumi astme parima meessportlase nominendid on teie ees. Ning laureaadiks veemotospordiga tegelev Mattias Reinas. Aeg on anda koolide kategoorias veel auhind parimale meeskonnale ning nominendid meeskondade kategoorias on teie ees. Me kutsume lavale nii palju, kui teid kohal on, terve meeskond, Saku Gümnaasiumi Ultimate Frisbee võistkond. Aplaus kõikidele laureaatidele. Saku Gümnaasiumi puhul on tegemist õpilaste arvu poolest Eestis 3. kooliga, nii et lihtsalt meil on väga palju valida, väga ägedaid noori sportlasi. Palju õnne, elagu! Aitäh, Keit! Head sõbrad, kõik, kes said auhinnad, palume teil ja koolide direktoritel ning vallavolikogu esimehel jääda siia, tulla siia lava peale pildistama. Me saame siis natukene paremad need kaadrid, nagu ma kirjeldasin, eks ole. Olge tagasi ka siis ülekande juures, sellepärast, et laval on ansambel ning me jätkame gala teise osaga. Ja ma julgen lubada, et seal hakkab pulli saama.
Aplaus oleks täiesti asjakohane. Vaatasime siin 7.30 algasid muusika auhinnad ja tehti täpselt sama trikki. Et alguses oli lugu, siis tuli õhtujuht lavale, nägu higine. Ja vaatasin siis seda Stefanit, eks ole, kes õhtut juhtis. Ta higistab ikka palju rohkem kui mina. See näitab, mis vahe on sellel, kas sa oled pikalt treeninud või mitte. Jah, aga see selleks, nagu te nägite, väikse siis sellise maitse saite õhtusest muusikalisest kontserdist juba osa. Pärast loomulikult, kui on teil ka siis siin natuke magusat jagatud, ütleme niimoodi, et veresuhkur on laes, siis te saate kindlasti selle enne magama minekut ka välja tantsida, nii et me kavatseme teile mängida täna veel. Ja, hurraa! Nii, aga Saku valla elanikud on märganud ja tunnustanud valla tublisid tegijaid. Auhindu tuleb taaskord üle andma vallavolikogu esimees Eero Alamaa. Eero, tule palun lavale. Ootame sind lavale. Kõne sa juba pidasid. Ma loodan, et sa ei solvu, et praegu sõna ei anna. Sellepärast, et me hakkame välja andma minu teise lemmikteema spordi kõrval ja ka sinu teise lemmikteema. Ja seda, mis seob mind Sakuga. Sport ja kultuur. Ja mind sinuga ka. Me anname kultuurivaldkonna tunnustusi üles. Üle siis, jah. Esimesena anname üle tunnustuse aasta kollektiivijuhile, kes on juhendanud kollektiivi Saku vallas või esindanud Saku valda üle-eestilistel sündmustel või saanud kollektiiviga auhinnalisi kohti konkurssidel. Nominendid on teie ees. Ma annan nüüd mõned vihjed. Ta on töötanud hääleseadja, koormeistri ja muusikaõpetajana, seisnud mitmel maakondlikul laulupeol ühendkooride ees ja olnud kontsertide kunstiline juht. Saku vallas on ta loonud laulukooris kaasava ja äärmiselt ühtse meeskonna kohalikest vabatahtlikest lauljatest ning korraldanud väga eduka teavitus- ja värbamiskampaania täiskasvanud õppenädala raames. Ta on pühendunud koorijuht, kes on ehitanud Tuljaku esinemistega silla, klassikalise koorimuusika ja pop-rock muusika kultuuri vahel. Aasta kollektiivijuht 2023 on ei keegi muu kui Killu Rikker. Aplaus! Ära veel kuhugi mine, Killu. Ma ei palu, et sa ütleks midagi, aga sul on üks oluline ülesanne tõestada, kui hea koorijuht sa siis päriselt oled, sellepärast, et just astusid uksest sisse sinu suurimad fännid ja tänase õhtu kõige suuremad üllatajad. Tuljak! Palume Killu sinna, kust koori juhitakse. Kuna ma sulandun siia nii hästi, siis võtan ka selle soprani rolli. Hakkame laulma. Puuduta mind oma tulise palgega, nii et on ilus ja valu.
daamid ja härrad, Tuljak ja Killu Riker, palju õnne veel kord. Puuduta mind. Ma puudutan sind. Oh! Särtsu lõi. Särtsu on meie õhtus veel palju oodata. See teine osa auhindamisest on tõeliselt pikk. Kes tunneb, et õhku jääb järjest vähemaks, olge julged, minge koridori, hingake natukene. Ja kes tunneb, et ta dehüdreerub, küsige sportlaselt, kui palju vett peab jooma oma kõrvalt. Kultuuriinimesed, eks ole. Mitte õlut, vett, kuigi siin Sakus võib õlut ka juua vist vee pähe. Ma ei tea, kuidas teil on, ma tulen Värskast, mul tuleb igatahes kraanist värska vesi. Teil ilmselt, teadagi mis, eks ole. No vaatame. Me läheme edasi aasta kollektiiviga. Aasta kollektiiv, kes on silma paistnud kultuuri edendamisel Saku vallas ja mujal Eestis või kes on saanud konkurssidel auhinnalisi kohti. Nominendid on teie ees. See kollektiiv on tegutsenud üle 10 aasta. Algselt asuti vallutama Saku valdama põnevate esinemiskavadega, kuid tänaseks on tuntus levinud üle kogu vabariigi. Iseäranis ilusad ja põuepugevad on olnud jõulukontserdid Saku kirikus ja Kiisa Vabaaja keskuses. Esinetud on ka Sackfon Soundil ja paljudel teistel festivalidel. See on orkester, mille liikmete ind ja esinemisrõõm pole aastatega raugenud, vaid kogub aina tuure juurde. See on orkester, kelle repertuaari soovin, et kunagi jõuaks. Saku mandoliinid, Saku mandoliinid. Aasta kollektiiv 2023 on Saku mandoliinid. Joosep Sang ja Saku mandoliinid. Tundub, et mandoliinimehed, nagu ka mina, on keikal. Mis on täiesti normaalne. Olles ise Joosepiga puutunud palju kokku, kui tema arvustas erinevaid albumeid ja olles ise oktav mandoliinimängija, siis põhimõtteliselt võiksin selle auhinna võtta ka mina. Aga jätkuvalt ei ole plaanis veel siia kolida, kuigi ma lihtsalt võin teile niimoodi täiesti selliseks süütuks infoks ära öelda, et mul oli kunagi Sakus üks pruut. Ja, aga ma pääsesin. Ja mul on bändikaaslane ka Sakust. Et jah. Ja ma olen käinud maailmas veel ühes Saku linnas. See oli Jaapanis. Ühesõnaga, ma võin vist palka juurde küsida täna. Mul on selline tunne. Olgu, aasta ringijuht, head sõbrad. On huviringi juhendaja, treener või mõni muu spetsialist, kes on süsteemselt juhtinud ringitegevust, viinud oma ringis osalejad võistlustele ja konkurssidele või algatanud või edendanud koostööd kohalikul tasandil. Nominendid on teie ees. Tema juhtimisel toimuvad kokandusringid ja need on väga populaarsed. Kõik kohad on täis nii 7–10 aastaste kui ka 10–12 aastaste grupis. Huviringis õpivad noored valmistama kergeid tervislikke toite, mida nad saaksid ise kodus teha. Lisaks räägitakse söögis sisalduvate toitainete vajalikkusest ning õpitakse koostama täisväärtuslikku menüüd. Kuna esimene söömine toimub silmadega, õpivad noored tema juhendamisel ka toite kaunistama ja isuäratavalt serveerima. Aasta ringijuht 2023 on Georg Martin Seeman. Palju õnne! Aasta noor kultuuritegija, 7–26 aastane Saku vallas elav noor, kes on oma loominguga silma paistnud või kes on edukalt esinenud riiklikel või rahvusvahelistel konkurssidel. Nominendid on teie ees. Laureaat on Saku gümnaasiumi abiturient, Saku
muusikakooli vilistlane ja Muba kandleeriale õpilane. Ta on positiivne, sihikindel ja suure töötahtega, valmis alati pingutama, et saavutada oodatud tulemust. Ta on eeskujuks koolikaaslastele, sõpradele ja teistele noortele muusikutele. Ta on mänginud Saku muusikakooli rahvapilliorkestris ja Sotovoce orkestris. Tänaseks on tal päris oma ansambel Pauliina and Mia. Ta on aasta kandleõpilane 2023. Konkursil Art Dominanta esimene koht Leedus 7. rahvusvahelisel Kazimieras Vilunas rahvapillide festivali konkursil ansamblite ja orkestrite esimene koht. Aasta noor kultuuritegija 2023 siin Saku vallas on Mia Polding. Need saavutused, mis siin ette loeti, olen ma saavutanud koos oma duopartneri Pauliina Andreevaga. Jagage seda auhinda sõbralikult. Ühe roosi võite kellelegi veel isegi ära kinkida, seal on neid lausa 3. No nii. Aasta kultuuritegija. See on inimene, kelle töö ja saavutused on oluliselt kaasa aidanud kultuuriväärtuste loomisele, hoidmisele ja edasikandmisele Saku vallas. Nominendid on ekraanil. Laureaat on kõrgetasemeline tantsijate koolitaja ning rahvatantsu eestvedaja. Tema juhendada on enim tantsurühmi Saku vallas. Ta on rühmade jaoks teinud palju näputööd, alates õmblemisest ja lõpetades sukapahelte punumisega. Ta on aastaid aidanud korraldada Saku valla laulu- ja tantsupäeva. Aastate jooksul on temast saanud armastatud ja hinnatud rahvatantsuõpetaja, kes on oma rühmadega esindanud Sakut nii Eesti tantsupidudel kui ka väljaspool Eestit. Head sõbrad, aasta kultuuritegija 2023 on Eve Lutter. Ma tervitan Kurtna naisrühma, kes praegu peab ilma minuta trenni tegema. Palju õnne, Eve. Meil tuleb ekraanile kohe üks eriauhind, kultuurivaldkonna eriauhind. Hindamiskomisjon otsustas, et sellel aastal anname välja ka ühe eriauhinna, kultuurivaldkonna eriauhinna isikule, kes on toonud Saku valda ja loonud siin ägedaid muusikalisi projekte. Ta teeb oma tööd hingega ja särasilmselt ning on sealjuures motiveeriv liider nii oma tiimile, ringi ja huvijuhtidele kui ka teistele Saku valla ettevõtetele. Lisaks pühendunult Saku valla kultuurikeskuse juhtimisele on ta paistnud silma erakordsete ürituste korraldusega ja väljatöötmisega. Näiteks Sack Von Sound, kultuurikalendri ja tegevuste edendamise ja loomisega ning erinevate muusikaliste projektide läbiviimisega. Head sõbrad, kultuurivaldkonna eriauhind 2023 läheb Tõnno Piiglile. Kinos öeldakse, ma tänan neid. See on kusjuures nagu hea meel tõdeda, et see on kusjuures minu pika elu jooksul esimene ainuke avalik tunnustus, nii et aitäh teile, Saku. Juhu!
ja nagu üks normaalne promootor ütleb, Sack One Soundi piletid on varsti müügil. Ja tegelikult Tõnno tahtis öelda, et ka mina tulen sinna. Kellega ja kuidas, kas hundiratastega või Tradatäkiga? Noh, võite ise arvata. Näeme augustis. Ja nagu normaalne promootor ütleb alati teist korda ka, piletid varsti müügil. Ja kõik olete oodatud loomulikult. Olgu. Läheme edasi kategooria juurde, milleks on noorte valdkond. Aasta noortegija nominendid on teie ees. Laureaat on isik, kes on teinud Saku valla asutustes väga palju vabatahtlikku tööd, aidates korraldada üritusi eelkõige heli- ja valgustehnilise poole pealt ning videomontaažiga. Lisaks gümnaasiumile aitab ta iga päev Saku valla kultuurikeskust ja on olnud tugev tugi noortekeskusele. Ta on Saku gümnaasiumi õpilasesinduse liige ning on olnud selle ka president. Ta on ise väga palju õppinud ja jõudnud juba välja koolitada ka teisi noori sellest, kuidas kasutada heli- ja valgustehnikat. Lisaks on ta innustanud oma eeskujuga ja tõmmanud ürituste korraldamise kaasa teisi noori. Aasta noortegija 2023 on Toomas Ulmas. Ja ei ole kuidas öelda nagu ettearvamatu, et ka täna teeb ta vabatahtlikku tööd ja nagu vanema kolleegina talle enne soovitasin, siis alates tänasest võib ta vabalt hakata ka palka küsima. Jah, kuna, eks ole, on siin ikkagi ka vallavolikogu esimees, siis ma arvan, et paneme juhtuma. Saku vallas 2024 kõik vabatahtlikud teenivad vähemalt 17 eurot. Rohkem. Olgu. Musta huumorit tuleb ikka Setu vallast. Noh, terve päev olen siin natukene olnud sellises väikses kriisis. Saku vald, Setu vald, kumb ta siis on? Noh, olgu. Las ta siis olla. Aga on aeg aasta noorte sõbra väljakuulutamiseks. See on isik või organisatsioon, kes on silma paistnud Saku valla noorte ideede toetamisega, sellest ise kasu saamata. Nominendid on teie ees. Aasta noorte sõber on aidanud igal aastal valla asutusi erineval moel. Ta on andnud üritustele pinke, laudu, telke, lastekaitsepäeval noortele ja lastele karastusjooke. Laagrites ja malevates on tänu temale olnud noortel alati värske vesi käe pärast. Kooli alguse festivalil on ta hoolitsenud nii esinejate, korraldajate kui ka auhinnaloosides olevate karastusjookide eest. Lisaks on toetanud Saku ja Kiisa helkuripuude avamist helkuritega. Head sõbrad, aasta noorte sõber 2023 on Saku õlletehas! Mul on selle auhinna üle nii hea meel, tulles Värskast, teades, et Saku õlletehas aktsiaselts aitab ka Värska vett distribuutida. Aitäh, topelt aitäh teile. Niimoodi need setud isegi Sakusse jõuavad. Aasta noorte tegu on tegu, mis on olnud noorte poolt algatatud ja ellu viidud ning millel on aasta jooksul olnud oluline mõju noortele või noortevaldkonna arengule kohalikul või maakondlikul või riiklikul või isegi rahvusvahelisel tasandil. Nominendid on teie ees.
Peale pikka pausi toimus märtsis 2023 taas Saku Gümnaasiumi kevadpall, mille äratasid ellu 45. lennu abituriendid oma praktilise töö raames. Sündmuse läbiv teema oli Hollywood ning õhtu muutsid eriliseks esinejad, DJ ja peotantsupaarid koos Jüri Ratasega. Traditsioonide kohaselt valiti ja krooniti palli kuningas ja kuninganna. Osalejad pidasid seda pidulikku tantsupidu kooliperet ühendavaks ürituseks. Aasta noorte tegu 2023 on gümnaasiumi kevadpalli traditsiooni taaselustamine ning palume peakorraldajad lavale Andra Bergman ja Megan Vain. Ja fotograaf on seal. Super! Tahaks kohe hirmsasti teada, kuidas või kumb teist Jüri Ratasega tantsis pärast või kuidas te seda siia saite. Teine on nüüd isegi erakonda vahetanud. Ei tea, jah. Oli ikka elumuutev sündmus ja elumuutev sündmus on väga-väga paljude inimeste jaoks ka järgmine. Me kuulutame välja aasta noorte sõbraliku teo. Ma võin vihjeks nii palju anda, et me igal hommikul kõik mõtleme sellele. Saaks natukene veel magada. Nominendid on teie ees. Aasta noortesõbralik tegu mõjutab positiivselt õppijate õppimise motivatsiooni, produktiivsust ja tähelepanuvõimet. Tänu sellele paranevad kindlasti õpitulemused. Õpilased on emotsionaalselt ja sotsiaalselt tervemad ning liiguvad rohkem. See annab 1600 Saku vallas koolis käivale noorele juurde pool tundi magusat hommikust uneaega. Selle õppeaasta algusest algab kõikides Saku valla koolides koolipäev kell 8:30. Aasta noorte sõbralik tegu 2023 on Saku Gümnaasiumis koolipäeva alguse pool tundi hilisemaks nihutamine. Palume lavale kooli esindaja. Hurraa! Aitäh. Ja võta heaks. See on alles algus. Ai. Hea mees, kes lubabki. Oleks ma varem teadnud, et teil sellised probleemid on, oleks varem tulnud seda õhtut juhtima, sellepärast Värskas, kus mina koolis käisin aastatel, mis ma lõpetasin 2006, lõpetasin juba, eks ole, no issand, see on ju sajand tagasi. Meil algas juba ammu 8:30. Aga pane tähele, ma ikka jõudsin 8:45. Polnud mingit vahet, kui keegi ütles. Nii et ühesõnaga, uni on elu alus, üks nendest 3 liikumise ja toitumise kõrval. Nii et kui te teinekord sisse magate, siis mina, kes ma alati sisse magan, ärkan tohutus tuhinas, ropendan, panen nii-öelda ühest toast teise. Tegelikult see kõik võtab ju kaua aega. Ärgake üles, öelge, mul oli seda vaja. Mul lihtsalt oli seda vaja. Ja kõik on hästi. Ärge muretsege, elu on pikk, elu on maraton, teil ei ole mitte kuhugi kiiret. Jah, ma nii. Sinna mu hääled läksid. Olgu. Meil on lehekülg 18, me hakkame jõudma lõpuni, aga on jäänud veel ainult üks kategooria tunnustusi jagada ning see kategooria on kindlasti kõige sportlikum. Me alustame kõige väärikamatest
ja esimesena anname välja tiitli aasta veteransportlane 2023. Nominendid on teie ees. No nii, kallid sõbrad, kas te olete selleks valmis, sellepärast et see on õhtu kõrghetk. Mikker läheb kohe praksuma sellepärast, et vanuseklassis 70+, 10 võistluse maailma edetabeli teine koht, Euroopa meister 10 võistluses, Euroopa mängude võitja 800 meetri jooksus, kõrgushüppes ja 80 meetri tõkkejooksus, Balti meister 1500 meetri jooksus, 800 meetri jooksus, 400 meetri jooksus ja kaugushüppes, Aafrika meister 10 võistluses, 800 meetri jooksus, kaugushüppes, kõrgushüppes, Läti meister 400 meetri jooksus, 100 meetri jooksus, 200 meetri jooksus, kõrgushüppes, tähelepanu tegemist on ravimiga. Eesti meister 1500 meetri jooksus, 800 meetri jooksus, 400 meetri jooksus, kaugushüppes ja kõrgushüppes, saavutatud käigus purustas mitmed Eesti rekordid jooksmised, korvpalli Euroopa lahtise meistrivõistlused, Leedu 70+ meeskonnas koostöös hõbemedal, Eesti Kalev 70+ võistkonnaga hõbemedal Euroopa mängudel, Eesti meister Kalev 70+ meeskonna koosseisus aasta veteransportlane 2023 on Ivar Raik. Kui ma hakkan kõnet pidama, siis on ikka vaik. Ja mul on kõne, mulle meeldis Eero ütlemine, kui ta lõpetas, et pane ikka kõvasti edasi. Ma mõtlesin, et mis see kõvasti edasi panemine on. Tulin täna Miamist, võitsin seal 5 kilomeetri jooksu Ameerikas maratoni raames. Ja sel aastal on Euroopa meistritiitel on käes, on maailma meistritiitel. See on hea uudis. Göteborgis, augustis. Aga Eero jaoks on väga halb uudis. Pane edasi. Volikogus ma olen revisjonikomisjoni esimees. Järgmine koht on volikogu esimees. Aplaus, Ivar Raik. On need vast tulemused. Me jätkame mehiselt ja anname välja tiitli aasta meessportlane 2023. Nominendid on teie ees. Tiitlisaaja on saavutanud IFAA ehk International Field Archery Association maailmameistrivõistluste siselaskmise 3. koha, Eesti meistrivõistlused ja Euroopa meistrivõistlused maastikulaskmises 1. koha, Eesti sisemeistrivõistlustel 1. koha ning ka Eesti meistrivõistluste vibujahi 1. koha aasta meessportlane 2023 on Kristo Kent. Ütlen lühidalt, et Saku on hea koht, kus sporti teha. Aasta naissportlane 2023. Selle tiitli nominendid on ekraanil. Tiitli laureaat on saavutanud maailmameistrivõistlustel siselaskmises ning MM-vibujahis 2. koha, Euroopa meistrivõistluste maastikulaskmises 2. koha, Eesti sisemeistrivõistlustel 1. koha ning Eesti meistrivõistlustel maastikulaskmises 1. koha. Aasta naissportlane 2023 on Triin Kent.
ma kasutan võimalust. Mees-naine, me enne vaidlesime, kas on õde, vend või mees-naine. Kuna mina tulen kaugelt, ei tunne. Aga selgitame selle siis välja. Kumb teist paremini piibu laseb? Kristo Kent ja Triin Kent, palju õnne. Palju õnne. Vibud ühes kapis. Vaadake, et sassi ei jää siis. Liigume nooremate sportlaste juurde ja siin oli konkurss loomulikult suurem. Vaatame üle, keda on esitatud aasta noor meessportlane 2023 tiitlile. Tulevane tiitlikandja on G4S noorteliiga U16 noormeeste Eesti meister ja võistkonna parim mängija. European Youth Basketball League U16 noormeeste meister turniiri MVP ehk kõige kasulikum mängija. Eesti U18 rahvuskoondise mängija. Sügisest 2023 õpib Itaalia korvpalliakadeemias. Eesti Koolispordiliidu 8.–9. klasside meister korvpallis Saku gümnaasiumi võistkonnas. Daamid härrad, poisid ja tüdrukud, aasta noor meessportlane 2023 on Kaur Kennert Toman. See on üllatus. Ei olegi tema, hoopis on ema. Palju õnne. Ilmselt on kuskil laagris või võistlustel või harjutab vabaviskeid. Eks me näe. Ka aasta noorde naissportlase 2023 tiitlile oli mitmeid kandidaate. Nad on teie ees. See noor naissportlane on Belgradi juunioride maailmameistrivõistlustel saavutanud edukaid tulemusi 50, 100, 200 ja 400 meetri vabalt ujumises ning 200 meetri kompleksujumises. Samuti on ta Põhjamaade meister 200 meetri vabalt ujumises. Aasta noor naissportlane 2023 Saku vallas on Karolin Victoria Kotsar. Selleks, et naised ja mehed saaksid väärikaid tiitleid kanda ja suuri tegusid teha, et noored naised ja mehed saaksid väärikaid tiitleid kanda ja suuri tegusid teha, on vaja ka juhendajaid ja spordipisiku kandjaid. Nüüd on teie ees aasta treener spordiedendaja 2023 nominendid. Laureaat toetab oma tegevusega süsteemset lähenemist inimeste liikumisele ja tervise toetamisele kogu elukaare ulatuses eesmärgiga tõsta tähelepanu keskmesse liikumisaktiivsus, võimalused ja teadlikkus, aga ka liikumiskultuur ja üritused. Ehk kõik, mis aitab kaasa liikumisega seotud mõtteviisi ja kultuuri edendamisele ning suunab diivanilt ukseni liikuma neidki, kes seni on vaid plaane teinud. Teate küll, see on see kõige raskem osa trennist, kõige raskem osa liikumisest. Aasta treener spordiedendaja 2023 on Saku vald liigub projekti juht Kristjan Puustusmaa. Pane Saku vald liikuma.
see on okei. Lips ei liigu. No nii, pildid tehtud. Tead, Saku liigub on äge asi, aga meid toetasid räigelt palju sportlased, harrastajad, tavalised inimesed ja spordiklubid. Tänud teile kõigile. Kristjan Puustusmaa. Jäänud on veel ainult mõned nominatsioonid. Spordivaldkonna viimane kategooria on teie ees ja taaskord väga nominentide rohke. Aastavõistkond 2023 nominendid on ekraanil. Tiiti saab võistkond, kes on Eesti meistrivõistlustel saanud teise koha. Võitnud Eesti naiste karikavõistluste finaali ja saavutanud naiste Balti liigas 3. koha. Aastavõistkond 2023 on Saku Sportingu naiskond. Palume kõik naised lavale. Palju õnne ka võistkonnakaaslastele. Spordivaldkonna tunnustamise lõpetab Saku vald liigub projektijuht Kristjan Puustusmaa, kellel on teile veel mõned üllatused puruks. Tule! Aitäh sulle toreda sissejuhatuse eest. Aasta alguses me lubasime, et me anname teile head liikumissõbrad ja need, kes üldse ei viitsi liikuda, ühe auhinna. Me loosime välja selle. Ja nii me aasta alguses tegime ka. Vallavanem Martti Rehemaa aitas seda asja meil läbi viia ja tõmbas siis välja õige inimese. Kõige õige inimese sellepärast, et tema tuli. Ta tuli ühele üritusele ja rohkem polki vaja. Nii. Ja siin on siis tema auhind. Ja meil on väga hea meel anda aasta spordisõbra auhind üle Marika Martin. Marika Martin. Vabarna, tule siia. Tule kutsu Marika Martinit. Nii, ma saan aru jah, et natuke prominentsemat tegelast on vaja, et see inimene välja tuleks, eks ole. Saku valla aasta spordisõber 2023 on Marika Martin. Ja ta tuleb. Noh, mul neid karikaid oma spordikarjäärist ega sinna mahub ikka veel. Aga kutsume äkki Eero. Äkki Eero saab välja. Äkki tema palve peale tuleb. Eero, tule proovi ka. Kuna mustkunstniku me ei jaksanud tellida, siis proovime ära. Saabus see info, et Marika Martin läks nüüd oma teisele üritusele. Selge. Hetkel ei saa siin viibida. Selge see, aga palju õnne. Ja nagu näha, siis ei olegi rohkem tõesti vaja kui. Ainult üks, tule kohale. Ja muidugi sellel aastal me jätkame neid üritusi veel. Tulge kohale. Aga meil on veel auhindasid. Ja mine rahulikult. Võta, puhka, veits. Me tahame anda eriauhinda, sest üks inimene tegelikult selles aasta loosis tegi väga palju tööd. Me nägime seda. Ja eriauhind läheb Sale
Ja meil on veel. Kõik teie, kes siia tulite, te tulite siia mingi põhjuse pärast, eks ole. Meil on hea meel anda veel eriauhinda ka nendele inimestele, kes andsid võimaluse teistel siia tulla. Ja kõigi teie vahel, kes te siin täna olete, me loosime välja auhinnad. Ja esimene auhind läheb. Ja nüüd tuleb teine. Ja nüüd tuleb peaauhind. Sakman Soundi pilet 2, kus on Vabardo. Angelika. Me teeme uue loosimise. Läks asi paremaks, eks ole? Šansid on suured. Liis Logo. Ja meie täname. Aitäh, Saku vald liigub. Sellepärast te kõik näetegi nii head välja. Te liigute kõikide tänaste laureaatide kõrval lihtsalt, kuidas öelda, kaameraväliselt oleme andnud auhindu ka näiteks Peetvetersile, oleme andnud auhinna Aalikale, ka Nöpp on saanud auhinna. Ka Rõivassepp on saanud auhinna ja neid auhindu jagatakse täna õhtul veel, aga mitte siin. Siin jagatakse täna ainult ehtsat energiat. Nii et teil on täna võimalust raadata ära näha. Mina tänan, Saku vald tänab, tänugala on oma ametliku lõpu näinud kõikidele, kes vaatasid meid ülekande vahendusel. Aitäh, et vaatasite. Ilusat õhtu jätku kõigile.
No niin, sõbrakesed, tehke tulge kõik 10 sammu ettepoole, teil on palju mugavam, te mahute palju paremini ära. Kõik laureaalid, kes tunnevad, et nad vajavad täna kõrgendust, siis siin on